Ah, dia, dia. Jadi bupati. Ah, bupati, ya. Lai ka bupati, pangusaha, ka jadi bidan, ka jadi sarampik, pi lah ndak puaso. Ah, guno. Oh Tuhan nan Maha Kuaso, co iko bana nasib nan den tangguangkan. Ayo, baraia sawah, ha. Sawah baraia. Mang? Pai cari Idin. Cari Idin? Iyo. Manga, eh? Tangkok nyo, Dek. Indak, tadi den janji nasi nyo. Hah. Lai puaso ang tu? Lai. Lai ang pai manggeleang? Eh, indak dah. Ha, nanti nan kandang ayam deh. Hah? Nanti nan kandang ayam. Deh. Rokok aja deh, muko. Deh. Hah? Deh. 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 Aduh, kawan. Din! Din! Maimbau den, ah? Idin, Idin, Idin tadi, Idin. Oh, den kok imbau den, ah, Din? Alah, ndak puaso. Din! Sakunu ana, man anto ana, man ansana lirdohum. Ma dah? Eh, ndak paralu den uruih deh, Din. Kama den, ka manga den. Ndak paralu den tantu deh. Jan uruih den. Nah. Deh. Walau dah. Alah. Din, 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 Din. Alai. Memang. Kama den lah, manga uruih den. Ampang den. Hah? Iyo, Pik, den maniruan caro Uda tadi. Oke, tu ang kicik lah. Ma nak, ma apo di gah? Apo lai? Nasi tadi ma gah. Alah, iyo, den manyapu nasi tadi, ah. Eh. Tu alai, den bao gulai cubadak tadi, deh. Iyo, anan ado salah, pokok bisa dimakan lah, nah. Kerupuk jangek, kerupuk ampiang. Anan ado di, anan ado di, anan ado. Nan ado di bawah tuduang. Ah, tu ah. Ya. Hah. Dapang nan tadi, ah? Bagus. Pide nampang. Bagus kicang. Ah, ketua mah. Eh, Mak Ipin mah. Kama? Tapi urang lah puaso. Ah, tu? Ramadan lah masuak. Jadi? Masyarakat ko masih banyak juo nan ndak puaso lai, wah. Sia nan ndak puaso? Tu Kalek. Kalek tu sia lai? Kalek, Idin, Panjul, ndak puaso urang tu. Paniang mamikia urang. Tu ndak kanakan amak tu. Iyo, nyo jambak suko nah. Iyo. Ambo kan Melayu dulu sakai, wah. Jadi, baa caro lai? Jadi, Pak Haji sebagai ketua pemuda, jadi, kerja samo tu. Nah. Kito razia se lai, kito tangkok se lai. Kok kapan paralu kito masuak, masuak kuali ka sasado lah. Siap, jadi kito goreng tu lai. Kito goreng lai. Iyo, iyo, di pangalai waktu itu lu. Ah, jadi. Nah, kena digantuang tentang karambia, wah. Nah, tu ambuang, wah. Tu caro lai. Siap, siap. Iyolah, bara sajak tahun 93 ambo razia ko lai. Ambo lah ambo kecek lo mah. Ha. Lah ambo sipak gai mah. Nyo mau ditu yo nyo. Ha, tantang ma sipak, lai bapijak nan pungguang tu. Lai kaki nyo bapijak nian. Masuak kuali namo lah itu bacaro. Iyo. Nah, kini bantuak itulah manyebar awak, Pak Haji ka timur, ambo ka ateh. Oke, siap. Beko ambo caliak lo beko. Ma nan nampak beko lajang se. Di lajang se lah. Minimal awak caramahi. Oke, siap. Minimal awak agiah tahu, minimal awak nasihati. Ya, sajak tahun 93 lai. Cubo bayang tu. Lah lamo, Mak. Ibarat indak lah. Tahun 76 nagari ko buka. Ha. Tahun 72 tu lah mulai, nyo lah lahia tu. Tahun 78 nyo tak jo puaso sampai kini. Iyo. 81 ambo baru ka lahia nyo. Ah, tu lah. Kalau mangarati je tu. Iyo. Lah, apo yo lah? Lah. Lah, beko ma, beko ambo cari-cari urang tu yo. Jadi. Denai cando ayam sabuangan, jikok kalah. Yo manga, Nek? Bakuang songkok den ko, ah. Jadi ado urang. Bantuak ayam bakok bantuak ang, Den. Sabuah san, ah, sabuah san. Ko lah mintak di si Mas patang. Eh, jan dijua, Lek. Iko, ah, siko, ku tingga ciek lai kah, siko lai kah? Nyo mintak ndak den jua deh. Nyo mintak di si Mas, ndak mungkin den bagian. Oh, nyo mintak, ka itu ko dimintak, yo tu ndak bisa diagiah tu. Ah, caliak angguak dang. Kapalo ang nan maangguak nampak, Den. Yo, yo kan sato lah nyo maangguak deh, Lek. Yo panjang lie, Lek, ha. Ndak jarapah ayam ang kah? Nak, iko ayam Bangkok namo, Lek. Namo jarapah? Panjang mari siang, panjang lihia siang. Jarapah nan panjang lihia. Tu ah. Ang ma ka mai tu ah. Yo, tapi ang manyuruah pai tadi. Dapek nasi je. Anak, Cen. Yo, santa lai tibo nah, saba lalu. Ko 1.30 hari ah. Tak tibo nah. Ah, baa tu ah? Ah, baa, Mak? Lai basuo urang tu. Ndak basuo yo doh. Yo, nagari ko harus awak barasiahan daripado urang nan ndak puaso. Jadi, mungkin awak manunggu Pak Gubernur. Lah baputai salingka nagari, ndak basobok urang ko. Ndak basobok urang, pincak iduang tak ado lah. Ndak ado, ari ma nyo manyuruak ko dah. Ambo kok basuo molampang je tu. Molampang. Ambo nan manangani inyo aja tu. Lah lapan kali sahari dulu tu. Dan ambo bantuak itu tu, kok wakatu buko, pokoknyo duduak manyunyunu, kok aia manggalagak tu, dimandian. Ndak mandian dah, diminum se kenyo lai. Diminum se kenyo? Iyo. Jadi? Yo taraja, yo taraja nyo ndak puaso wakatu itu tu. Kini Koto Putai se liak, Mak. Ah, iyo, cari nyo liak. Jadi ambo salaku tokoh masyarakat, iyo, nah, ambo salaku niniak mamak, alim ulama di kampuang ko, itu samo jo manyipakan kapalo ambo je. Yo samo lah, ambo ketua pemuda mah tu malu jo ambo jo masyarakat inyo. Ah, tu lah. Ah, pasti masyarakat beko mandok ka ambo kan? Iyo, ndak takana 2011 dulu awak gantuang urang-urang tu dulu. Iyo. Awak tangani dulu, ndak takana tu lo. Lai lah. Ha, kini nyo ulang lo baliak tu. Nyo ulang lo itu baliak. Yo, kito ulang lo liak 2011 tu kito gantuang lo beko liak ko. Ha, itu. Kalau soboknyo, alun soboknyo tadi lai. Alun. Kito cari baliak. Jadi, kito cari ambo ka situ, Mak, yo. Ha, yo. Yo saba lah, liak beko tibo nyo mambawa nasi kamari nah. Jak tadi deh. Yo katonyo japuik nasi dulu. Anak. Wah, tadi manjapuik nasi. Ha, kan yo ndak puaso kalian tu. Kan ndak puaso kalian tu. Tiok tahun takah iko, tiok tahun. Nasi untuak ayam, Mak. Iyo, untuak iko. Iyo lah untuak ayam. Iyo lah untuak ayam, ha? Untuak ayam lah. Iko bulan puaso ko, Kalek, Panjul. Lah. Iyo. Ambo salaku tokoh masyarakat, ambo tokoh adat, urang nan dituo di kampuang ko. Saganilah ambo saketek. Nah. Nasi untuak ayam, untuak ayam. Yo, nasi untuak ayam tu, tu baru tasabuik tadi, japuik nasi, japuik nasi den tu. Ha? Iyo, untuak ayam. Lah. Nasi den ko rancak untuak ayam. Iyo. Barehnyo rancak, sokan, sokan. Ha, sokan barehnyo. Tu alasan itu, alasan. Lah, jadi mulai kini yo. Hei, yo mada, yo mada, yo mada. La ilaha illallah. Baru bantuak iko, baru bantuak iko. Yo mada. Ndak ado urang. Kok ayam baka samba dilomen jo saus ko lamak bana. Ko katahuan dek urang ko arago diri ko. Masalah puaso jo indak ko. Lai ndak ado urang rumah. Lai sepi. Oi, alah, dah makan buah dan siang ko nyo. Dek ko lamak mamak. Oi, ha tu. Nasi, apo tadi? Nasi tu ayam. Nasi tu ayam? Nasi tu ayam tu. Pakai saus ah. Cubo caliak lu. Ado sausnyo, ado gulai jariangnyo, ado gulai ayamnyo. Iko ndak ayam nan makan ko, Din, urang nan makan mah. Ndak, ayam dari Australia tadi. Ndak ado doh, ndak ado gai ayam tu doh. Awak sabagai urang apo tu mah, pemuda tu, contohlah nan elok untuak adiak-adiak. Ko awak ndak puaso doh, kecek nan tu ayam, mano ado ayam makan ayam kini ko. Ayam makan ayam. Tadi, den puaso tadi. Ndak ado doh. Ratak-ratak mentimun bibi den. Ndak puaso ko doh, ndak. Si untuak ayam ko ah. Nyo untuak ayam tadi, tatek untuak ayam. Ayam yo lah. Ndak mungkin cuik den. Itulah dikecekan diaja anak muang, malawan. Pai ang. Lamo ang lai galak. Nan makan tu nado lai tu, a nan kaluan. Yang mangecek je. Payah kalua deh, ha. Iyo nan makan ndak ado deh, Lek. Tacirik lah nah. Ni makan ndak ado. Capek lah, Lek, ah. Yang mangang kamari, kamari nan turun dah tu. Tapi tadi, tolong unian den Encik Anjual. Biko nyo pupuih di dini sorang. Abih dinyo ndak dapek awak lai. Pek lah. Baco ciek, Yang. Ah, ndak ka gaca aia se nan minum, nan minum je mah. Tacirik lai nah. Tu dak suruh idin ni. Ah, tu ah, ndak dah. Tu ah. Pek lah. Dia tinggal sang lai. gulai tadi sudah. Abang, abang, bang. Ayamnyo di abang lai kan doh. Jariang, oh, ya, jariang deh. Wah. Lagi dah nak. Wah. Ah. Padang suok ah tadi. Tambuah, bang. Ndak. Tambuah, dah, dah. Tambuah, dah. Ambo kecek an. Ah, nan ambo kecek an. Kan indak puaso kalian tu lah. Panjul, Mak, panjul. Panjul tu kalau batiwa, caliak lah, minyak muncuang cek surang. Idin, pi, idin. Idin, ding. Lah. Ambo ndak bisa didutoi lai. Ambo ndak bisa dibohongi lai. Malu jo nagari awak. Malu jo diri awak, kajadian awak. Lah. Jadi presiden, dia siap. Nah, jadi tentara, Mak. Iya. Iya, jadi tentara, tapi ndak puaso aku, no. Ah, dia siap. Jadi pengusaha. Ah, dia. Jadi bupati. Ah, bupati, ya. Lai ka bupati, pengusaha, ka jadi bidan, ka jadi surang pipil, ndak puaso. Aku, no. Nah. Balabiah nasi Idin tadi, Mak. Idin, nak. Nasi ayam ni balabiah tadi sahur. Iya. Lah, catat lah. Kudu basi, Mak. Catat. Kana-kana. Ambo ka maadoan rapek dengan pimpinan Pak Jorong, Wali, sado, baso kalian ndak puaso sado. Ah, capak ang kareh bana tadi tu nah. Taranga di. Yo jak ma lai nyo tibo. Tapi den kecek ang ka ang den, jan sampai tahu urang ang beko mambawa oto kecek den. Ah. Aduh, nasi dia dah tambah, ha. Sasuruak tingga lah nyo. Dak. Sakik dia nah. Aia apo? Dak ado. Itu so balambin so ubek lai tu. Ah, tu ah. Tu baa caro lai, lai, lai. Kupuik jangek tu bi mano lah, dah batua nak siso doh. Bang, ni lah sosis tu, Bang, ah. Gadang-gadang ayam ang, Madin. Iko ayam nan tiang tu makan tu ayam tadi kah? Indak, indak dah. Tapi mah, samba ado samba jariang tadi gulai ayam. Iko ayam nan ang makan. Panjul, jak panjul. Dah panjul tadi macam dah. Indak, apo ayam balabih tadi, sakatik daripado tadi tabuang, keceknyo makan ayam, tapi nan makan panjul jo kalek. Ah, itulah kecek ambo, awak sabagai pemuda ko mah caliak an lah. Untuak adiak-adiak awak nan ketek-ketek, ndak puaso, ko manyuruak-nyuruak. Ha, pakai sang bau-bau ni. Iyo, nak mutarubah kalian, Pak, den dah. Ka marusak se siko. Den kan ayam-ayam, kulit itam kapalo ayam surang-surang. Mari, ketua ayam. Mari. Mari, ketua ayam. Tu, tu den tinggal tu. Den sobok den Idin ko di rumah kecek den lampai ko mah. Sobok jawab lai mintak balanjo, ditanyo lai puaso den lai, lai keceknyo. Ha, sobok, tak ti dah, di rokok dah, diagiah dah awak. Alai puaso den lai. Caliak lah, sobok rumah ko dah lampang. Nah, ado urang lah. Aman mah. Hah? Tokoh masyarakat ko ah. Nan pai ceramah naiak kamari basabuik an. Anak muda ndak puaso iko-iko. Onde, yai, yai. Nah, kan satu lo stek ah. Ndak, salok dah, dah, dah. Dah, ndak lah. Hei. Mang, manga den nan uruh kok kama den? Oh, galak dah. Galak dah nampak dah. Kalian ni nyo galak. Ndak, Bang, manga galak. Woi, den yo madah, den madah, den madah. Emang den madah, den akui, Bang. Sasuruak tingga lah nyo. Tidak. Aia. Aia tang aia se lah. Kali san dakek tu aman lah. Kok kecek den mah? Iyo. Alah jadi dah model tu nah. Ko den lambuk dah ko dah. Ah, iyo lah. Pi lagi ka presiden ni mah. Ngilu dah. Puaso, eh. Pokoknyo ado cakap-cakapan. Namak lai puaso. Ha, puaso ambo mah dapat. Eh, ambo jan ditanyo. Ah, terakhir pula. Tapi yang apo tu bahas lah. Ya, ya, masalah. Oke, razia. Mode mata biaso. Oke, siap, siap. Yo, untuk tu je. Jadi.